Hi everyone! A day in my life as a content creator at age of 22. So for today's video, mga kaputik, makadto kita ha merkado na kun diin magmemerkado kita malamang, chares. Ha public market ini han Malolos, Bulacan, sanglit harayo ini tikang ngadi amon, ngan yana nabiyahe kami pakadto. Gin-upod la kasi ako ngadto ha merkado kay tungod na para diri kuno ako maboring ngadi, sanglit asya ito, umupod na liwat ako kay waray man ginhihimo. Para liwat ma-explore ko an akon pagkadi ha Bulacan, sanglit umupod ako bisan diin nakalakat. Syempre, kay asya it akon ginkadi, chares. By the way guys, waray na kasi kami mga panakot, tapos waray liwat kami susura, sanglit kumadi kami merkado para pumalit, di ba? May merkado gud liwat ngadto nga usa, mas harani kaysa ngadi, pero didi kami kumadi kay syempre adi kasi an mga kompleto an mga paninda. Ngan kun nakikita niyo, adi na kami it highway na kun diin karadamo talaga it mga sarakyan ngadi, sanglit makulba talaga pagtatabok. Pero kay syempre kailangan, asya man la it harani nga agihan, pero may agihan didto nga iba, pero mas harayo adto. Sanglit didi kami umagi kay mas harani kuno ngadi. Ma-enjoy gud la pagsinakay-sakay, pero pag maiha na, masakit liwat ha bubot, baro diri rumamay nga saragwakon. Ngan feeling ko talaga, harani na kami, kay syempre damo na man it nagtitinda, ngan waray la mag-iha, nakaabot na kami ngadi ha Mercado de Malolos, Palengkehang Bayan. Ngan syempre, masulod pa kita ngadto, kay syempre kaluluagan kasi it ura-ura nga merkado. Ngan kay syempre, nakamotor kami, magbibilin kami hin parkingan. Mas maupay talaga ngadi ha ira kay may parkingan hit mga motor, diri ka talaga kukurian. Pero syempre, mabayad ka hit imo pagparking, ngan waray la mag-iha, kumadi na kami han mga karne. Kamanga gwapo talaga ngadi hit nagbabaligya, iba talaga basta Bulacan na. Chares! Ay, me! Ngan kay syempre, sura man an amon ginkadi, diri man lalaki, kumadi na liwat kami hit mga isda, baro diri rumamay nga saragwakon. Mga mahal talaga ngadi hit mga isda kay kinilo, diri sugad ha Samar nga tinambak la. Kay ha Samar, hit imo kilawon na kanan 50, damo na. Ngadi, kanan 100 namon, katunga la, baro diri rumamay nga saragwakon, kagugutian la. Ngan waray na kay tida magbiniro-video kay syempre damo kasi tawo, bangin kasi makuha nak cellphone, di ba, maagaw ba. Ngan an amon iba nga pinalit, insulod namon ha U-box kay syempre para diri magalo. Ngan pauli na kami, kun nakikita niyo, iba na liwat an amon gin-agihan kay syempre didi kami ha luyo umagi nga kun diin mapalit pa kasi kami hin tinapay. Ngan tubtob na la dinhi nga video, damo nga salamat. Bye-bye!